Kisah rusa hijau dengan burung kolibri. Silahkan klik tombol like dan subscribe dulu ya. Terima kasih. Selamat menyaksikan. Pada suatu hari ada seekor rusa hijau. Ia nampak kebingungan. Waduh, kasihan sekali. Sepertinya dia tersesat. Sementara itu di tempat lain ada seekor harimau. Wah, menyeramkan sekali. Kemudian beberapa burung kolibri mengetahui harimau tersebut. Selang beberapa saat datanglah seekor burung kolibri lain. Mereka mengkhawatirkan keselamatan rusa hijau tersebut. Sementara di tempat lain burung kolibri hijau sedang berkeliling. Bertemulah mereka dan menceritakan peristiwa itu. Kebetulan sekali burung kolibri hijau mengetahui keberadaan di mana rusa hijau sekarang. Akhirnya burung kolibri biru bergegas mencari rusa hijau. Berdasarkan petunjuk dari burung kolibri hijau. Akhirnya ketemu juga. Asyik ketemu. Kemudian burung kolibri tersebut menyarankan untuk pergi menjauh karena keberadaan harimau sangat dekat. Begitu pula dengan si ayam biru menyuruh rusa segera pergi sambil mematuk-matuk kaki rusa. Lucu sekali. Akhirnya si rusa hijau menurut dan berterima kasih kepada ayam dan burung kolibri biru. Sekian, tunggu kisah selanjutnya. Bye bye, terima kasih.